Aku sampai rumah tadi aku sirah tuh lah arah di rumah tetanggaku. Kalian Ke pantai enggak? mau? Jadi harus baik-baik. Iya. Nurut kata orang tua. Tapi di dalam mobil baik-baik. Malu kita. Guys, ada ambal guys. Ambal bro. Nih aku review. Ada bintang. Apa ini guys? Tebak ini apa nanti? Ada bintang. Bulan. Bulannya kok kalian pernah ngeliat bulan banyak begini nggak teman-teman? Bulan banyak kayak ini. Kalian tahu nggak kenapa bulan itu cuman bentuknya begini aja? Kenapa? Ya karena dia cuman kelihatan ini aja di luar angkasa. Kalau di sininya itu dia itu nggak kelihatan matahari. Aslinya dia itu bulat. Nah, nih. Dia kan begini aja, kayak gini bentuk C gitu aja. Nih, kayak gini, ini aja nah. Ya, set. Nah lihat tuh, ada bintang tuh. Apalagi kah kalau bulan di sini bintang bagus pas teman-teman, iya kan? Ya kan teman-teman? Ini ada garis-garis. Set tuh. Set. Kakakku lagi makan. Ih. Lagi 1, 2 hop. No, ini baru percobaan. Aku harus kumpulkan tenagaku. Kok belum ya guys? Like dulu guys, di tap layarnya, di like, di subscribe. Ayo supaya aku gak miskin lagi. Soalnya aku itu pengen jadi orang kaya, tak kayak punya orang-orang lain gitu. Dia kan followersnya banyak. Oke, 1, 2, 3 hop. Aku di sini sekarang aku di sini. Wah, ada kue. Aku mau makan. Tapi makan guys. Taruh sini aja. Oh, nih guys, kue. Kalian udah pernah makan kue ini belum? Jam 4 kayaknya harus bangun ulun memasak. Aku mau tahu kenapa Itu malah bisa kayak gini. Kenapa? Karena aku jualan. Jangan kayak gitu, Pak. Boleh. Maaf ya teman-teman. Kalian udah pernah ngeliatin nggak? Atka habisin ini boleh nggak? Boleh nggak? Kenapa? Apa-apa tuh jangan lebihan makan tuh. Oke. Standarnya aja. Itu bapakku yang ngomong tadi itu mamaku. Nama bapakku Ahmadi. Nama mamaku Maria Ulfa. Kenapa? Tidak boleh. Udah boleh kah? Udah itu kan bagi suka aja. Ada yang komentar tadinya nih. Jualan. Ya dong. Garut. Freddy-nya tadi jualan. Saya. Ini juga kan aku uang itu aja.
Iya deh. Bapakku makan nasi goreng. Mamaku makan nasi goreng pakai timun dan telur. Minum. Lagi makan sayang. Masa dibuang 75.000. Gas mukbang. Kalian udah pernah makan ini belum? Udah pernah belum? Ayah, kalian tak dapat THR berapa ya? Kalau aku 200 lebih. Kalian berapa? 300 kah? Ngomong-ngomong kan ada yang sampai sejuta. 400 kah? Iya kah? Ada yang sampai sejuta guys, ternyata kalian ada yang sampai sejuta lah. Tapi kalian ada yang tapi kalian pernah dapat uang 50 terus nggak setiap hari? Pernah nggak? Kalau aku pernah. Pernah tapi cuma 2 kali. Bangking. Bangking. Kayak bangkap gitu nah. Langsung kalian. Kalau ambak tuh pang ulun. Misalnya ada bini hijau tuh. Kan Jadi dijual. malah. Enggak, menjualkan ipalnya tuh nabisi di sana kayak tuh naik nyaman dia nya. Kalau nyawa nih menjadi nyaman tuh kan ibaratnya Belum. Siti Fatimah. Kalian udah pernah makan ini? Udah guys, cukup. nah, itu loh cepat pecah. Nutupnya tuh penuh perasaan. Mana berdiri dulu. Kibah-kibah dulu tangannya. Ke tempat rap. Lah, aku baru. Kita foto dulu. Cekrik. Aku nggak kelihatan, maaf ya. Ayo kita foto lagi. Yuk kita selfie. Cekrek. Yuk. Foto yang begini. Cekrek. Ayo kita foto. Cekrek. Kakakku dah. Kita terus pantatnya yuk. Lagi-lagi. Halo, Emil. Hei, kenapa kamu pukul si Rael? Dia yang lebih dulu memukulku, Pak. Nggak peduli, seharusnya kamu tidak perlu membalasnya. Sekarang minta maaf. Sorry, Pak. Seharusnya aku tidak memukulnya, tapi menembaknya. Oh, Ale Mama, hentikan. Saya akan telepon polisi. Oh, sini uang jajanmu. Tidak. Lihat guys. Kalian ditampar ya guys.